Emanuela ngu ai hpa baw rai ta? Emanuela Karai Kasang nga nga ninglen, dai ni anhte Hkristan ni hpa majaw myit kaji nga ai? Yawng ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan yawng hpe shakram nngai. Dai gaw, dai ni kalang bai anhte rau sha mungga a jawm n-gun la na matu, ga baw hku na gaw Emanuela ngu ai ga baw hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Emanuela ngu ai hpa baw rai ta? Emanuela ngu ai Karai Kasang nga nga ninglen, dai ni anhte Hkristan ni hpa majaw myit kaji karen let, myit daw myit hten nga ai ta? Anhte rau sha mungga hpe jawm n-gun la ga. Jang gaw, Emanuela ngu ai gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga jang e, Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, Chyum laika hta ning nga tsun ai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 23 gaw hti mayu ai, shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai, ngu ai. Dai a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 23 gaw tsun da ai. Emanuela ngu ai mying a lachyum gaw hpa rai ta nga jang, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang anhte hte rau rai nga ninglen, dai ni anhte hpa majaw myit kaji nga ai. Dai ni kalang marang anhte hkam sha ai. Karai Kasang ngai hpe n karum masam sai, Karai Kasang ngai hpe n yu masam sai, Karai Kasang hte ngai hte grai tsan masam sai. Dai hku na anhte myit kraw lawang kata hta anhte hkam sha chye ga ai. Ngai gaw galoi mung ngai hkrai sha, lam shagu hta ngai hkrai sha rai nga ai, anhte myit kaji ai, gawng kya ai. Hpa majaw anhte dai hku byin taw nga ai? Anhte ni yawng hkra hta dai hku byin ga na re. Dai aten hta kalang marang anhte gaw Karai Kasang hpe mara shagun chye ga ai. Karai Kasang ngai hpe n yu masam sai, Karai Kasang ngai hpe n karum na sai. Aw, ngai grai yubak grai law sai, ngai mara grai law sai maw, Karai Kasang ngai hpe n yu na sai, nga na dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit kraw lawang kata hta anhte dai hku hkam sha chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe galoi mung n kau da ai. Anhte mahtang she Karai Kasang hpe shingdu kayin kau ai re. Karai Kasang anhte hpe galoi n kau da ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw ga sadi dung ai Karai Kasang re ai. Idam yaw mungga hta mung anhte hpe tsun da ngut sai. Emanuela ngu ai mying a lachyum gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang gaw galoi mung nang ngai hte rau re. Karai Kasang gaw nang hte ngai hte galoi mung rau nga ai. Shi anhte hpe galoi n kabai da ai. Anhte hpe galoi n kabai da ai. Bai na shi matut na Yesu Hkristu gaw shi nan nan, anhte hpe kalang bai ga sadi jaw ai gaw, kaning nga ga sadi jaw a ta nga jang e, Mahte laika daw kaba 28 kaji 20 hta ning nga tsun ai. Dai hta kaga, yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung ai, si ai kaw na hkrung rawt let nhtoi 4 shi a asak hkrung ai hpang e, shi sumsing lamu de lung wa na re shaloi, shi tsun kau da ai ga. Dai hta kaga, yu mu, lamu aga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Dai majaw, mungga gaw yu shaloi, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe galoi n kabai da. Nang myit n pyaw ai ten, nang jam jau nga ai ten, nang ru yak ai aten, nang hkam sha nga ai aten, nang kabu ai aten, pyaw ai aten, aten hpring, galoi mung Karai Kasang gaw nang hte rau, ngai hte rau, galoi mung rau nga ai re. Anhte mahtang she Karai Kasang hpe shingdu kayin kau ai re. Karai Kasang anhte hpe galoi shingdu n kayin ai. Karai Kasang anhte hpe shingdu kayin kau sai kaw na gaw, anhte a prat gaw arum ara rai sai. Arum ara rai mat sai. Dai majaw, ya ndai ahkying dan du hkra, anhte asak hkrung lu ai chyeju hpe hkam la lu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe myi man n kayin kau shi ai. Emanuela, anhte hte rau naw nga taw nga ai. Anhte hte rau nga taw nga ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte hta ahkyak ai gaw hpa baw ta? Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa na matu sha ahkyak ai. Karai Kasang hpe anhte manoi nga na hta grai ahkyak. Kaning re ai ahkying aten hta rai timung, pyaw ting yak ting jam jau timung, gara shara kaw ma nga nga, anhte hte rau galoi mung rau nga ai Emanuela Karai Kasang hpe anhte galoi mung sit shang let manoi nga na matu sha grai ahkyak ai, grai ahkyak ai. Dai majaw, Chyum laika hta yu shaloi, kadai a lam ni hpe mu lu da nga yang, Yawsep a lam hpe yu shaloi mung, anhte n-gun la hpa re ai. Yawsep hpe kahpu kanau ni, shi a kahpu ni yawng dut sha kau ai. Hpang jahtum shi Egutu mung de du mat ai. Egutu mung de du mat ai. Shi hkrai sha re. Yu, kahpu ni dut sha kau ai, shi hpe sat na hku maw ai. Sat na hku maw ai. Rai timung, hpang jahtum gaw hkyam sa jaw ai hku na shi hpe dut sha kau ai. Hpang jahtum shi Egutu mung de du mat ai. Shi gade ram myit kaji na, gade ram yawn na, gade ram garen na, shi hpe karum na kadai n nga ai. Shinggyim lamu hku na yu yang, shi hpe karum ya na kadai n nga ai. Kadai n nga ai. Egutu mung de shi mayam hku na dut sha kau hkrum ai. Dut sha kau hkrum ai. Rai timung, shi myit n kaji ai. Shinggyim myit hku na rai yang gaw, shi gade she myit n pyaw ta, gade hkam sha na, aga ngai hpe ningnan re ai, nye kahpu ni, gade ram myit machyi na shi hta. Rai timung, shi Karai Kasang kaw sit shang let, Karai Kasang hta n-gun la let, dai Karai a mungga hta shi hkawm sa ai shaloi, kaning re shara kaw du mat ai rai timung, Karai Kasang shi hte rau re ai majaw, Karai Kasang karum ya ai majaw, shi hta myi man n kaji ai. Karai Kasang shi hpe karum la ai majaw, shi du ai shara hta, shinggyim ningmu hku na yu yang, myit kaji garen na, myit daw myit hten na, zawn re ai tsin-yam kata hta rai timung, Karai Kasang a pawn ba lanu lahku ai, Karai Kasang a chyeju jaw ai lam hpe shi hkam la lu ai. Shi hpa baw galaw ta, shi Karai Kasang kaw sha sit shang ai, Karai Kasang kaw sha shi manoi ai. Myit kaji garen ai aten hta rai timung, kaning rai ahkying aten hta rai timung, agung alau law law a lapran gaw shi Karai Kasang hta sadi dung ai, Karai Kasang hta sit shang ai, Karai Kasang hta manoi ai a majaw, hpang jahtum shi hpe Karai Kasang gaw shagrau ai. Dai mungdan hta ahkaw ahkang nga dik htum masha, shi hpe Karai Kasang shatai ai. Dai gaw hpa majaw da nga yang, shi Karai Kasang hpang de sit shang ai, Karai Kasang hta manoi ai, Karai Kasang hta n-gun la ai majaw re. N-gun la ai majaw re. Matut na langai mi kadai ta? Dawi. Dawi a lam hpe anhte yu yu ga. Dawi gaw kaji ai aten kaw na shi nam kaw sha rawng ra. Hpa baw di dat ta nga, sagu rem let nam kata kaw sha shi rawng taw ra. Shi gade ram myit garen na i rai. Dai ni anhte pyi naw kalang marang grai myit garen ai le, dinghku hta yak wa jang, Karai Kasang anhte hpe n karum masam sai. Yu, Dawi naw kaji ai ma, nam kata kaw sha shi rawng taw ra ai. Anhte ma rai yang, gara hku hkam sha ta? Ndai gaw ngai hpe roi she re, ngai kaji rai na, ngai hpe roi she rai na re, amyu myu anhte hkam sha na re. Rai timung, Dawi mung dai zawn sha shi a myit kraw kata hta gade she shi garen na, rai timung, shi hpa baw galaw ai? Karai Kasang hta shi n-gun la ai. Karai Kasang hpe shakawn ai. Kaning re ahkying aten hta rai timung, shi Karai Kasang hpe shakawn let, Karai Kasang hpang de sit shang nna, Karai Kasang hpe daw jau let, lam shagu na Karai Kasang hte rau shi asak hkrung hkawm sa wa shaloi, hpang jahtum nam kaw rawng taw nga ai ma wa hkawhkam byin wa ai. Haleluya! Dai ni ndai lam ni mahkra gaw, hpa baw marang ta? Karai Kasang hpang de sit shang ai a marang re. Shinggyim ningmu hta rai yang, mungkan ningmu hta rai yang, shanhte hpe yawng gaw nyet da ai jahpan kaw rawng ai ni re. Yawsep mung nyet kau hkrum ai, tinang a kahpu kayung ni a nyet kau hpe hkrum ai, kaga mungdan de du mat wa, matsan shayen rai na du mat wa ai. Dawi mung naw nam kata kaw sha rawng taw ra ai, sagu hpe rem let sha nga taw ra ai. Rai timung, dai a ntsa hta shi myit n daw ai. Hpa ma rai rai, Karai Kasang hta shi sit shang ai, Karai Kasang kaw shi n-gun la ai, Karai Kasang hta manoi let asak hkrung wa ai shaloi, Karai Kasang shi hpe shagrau ya ai, lani hte lani shagrau ya. Yawsep mung, Karai Kasang hta n-gun la ai, Karai Kasang hta manoi ai, Karai Kasang hta hput di let, shi asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang shi hpe shagrau ya ai. Dai na, nambat masum hta, Daniela na asak hkrun lam hpe bai anhte yu ga. Daniela mung shi kaga mungdan de du mat wa ai, Karai Kasang hpe n chye mungdan de du mat wa ai. Rai timung, shi du ai shara hta gade ram yak hkak jam jau ai lapran hta rai timung, myit kaji karen na zawn re lapran hta rai timung, shi hpa baw galaw ai, shi myit n hten ai, myit n daw ai. Karai Kasang hta hput di di ai, Karai Kasang hta sit shang ai, Karai Kasang hta n-gun la let shi asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang shi hpe shagrau ya ai, shagrau ya ai, n kabai da ai, n kabai da ai. Dai ni ndai lam ni hpe anhte yu shaloi, Karai Kasang anhte hte rau galoi mung rau re ai ngu hpe mu lu ai, n-gun la lu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte myit n kaji ga, myit n daw, myit n hten ga. Karai Kasang nang hte ngai hte rau galoi mung rau nga ai. Karai Kasang nang hpe ngai hpe galoi n kau da ai. Anhte she Karai Kasang hpe shingdu kayin kau chye ga ai. Dai hpe sadi ga. Bai na nambat masum hta, hpa baw gade a lam hpe mu lu ta nga yang, ga shaka ningnan hta Yesu Hkristu a lam hpe anhte mu lu ai. Yesu Hkristu a lam hpe yu shaloi, Yesu Hkristu mung mungkan ga kaw asak hkrung ai shaloi, shi hkum nan kaning nga tsun wa ta nga jang e, baw tawn shara n lu ai, ntsa maleng pyen ai ni gaw hkring sa na shara nga ai. Rai timung, Masha Kasha gaw baw tawn na shara n lu ai. Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung wa ahkying ten hta, shi hta e baw tawn shara wa n nga hkra re ai madang re ai. Dai ni anhte gaw baw tawn shara naw lu ai, hkring sa na shara dum nta anhte lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung wa aten hta, baw tawn shara n lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu mung Kawa Karai Kasang hta n-gun la let shi asak hkrung ai. Karai Kasang hta galoi mung shi hput di di ai, masha yawng a matu hput di di ai. Rai sa, yang nambat mali kasa ni a prat hta bai anhte yu wa shaloi, hpa baw hpe mu lu ai. Kasa ni mung amyu myu re jam jau ai tsin-yam, ru yak tsin-yam amyu myu hpe shanhte hkrum sha ai. Shanhte hpe masha ni yawng n ra ai, masha malawng shanhte hpe n ra ai. Rai timung, shanhte myit n daw ai, myit n hten ai, Karai Kasang a mungga hta shanhte n-gun la let asak hkrung ai. Lam shagu hta gade ram ru yak jam jau hkrum ai rai timung, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let, hput di di let Karai Kasang a hpang de sit shang ai. Dai shaloi hpa baw re ai, Karai Kasang shanhte hpe shagrau ya ai chyeju hkam la lu ai. Dai ni ndai ahkying ten du hkra kasa ni a marang hta, Yesu Hkristu a marang hta, dai ni anhte ni Karai a asak hkrung ai mungga hpe anhte hpa baw rai, dai ni du hkra mungga nhtoi dai hpe anhte hkam la lu ai. Dai majaw ngu Chyum laika kaw yu shaloi, ya sha tsun mat ai ni gaw amyu myu rai ru yak jam jau hkrum ai, tsin-yam tsindam hkrum ai. Kasa Pawlu mung, shi a asak hkrun lam kaw yu shaloi, amyu myu jam jau hkrum ai. Masha ni nlungdin hte kabai ai, htawng de rim bang ai, jahpoi asawng galaw ai, gade ram hkam sha na, gade ram karen na, shi hpe n-gun jaw na masha kadai n nga. Rai timung, shi hpa baw re ai, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let, dai ru yak jam jau hpe pyi naw gaw shi apyaw sha hkam sha lai wa. Dai ni anhte gaw, anhte kalang mara dinghku hta yak hkak wa shaloi, tinang a dinghkrai asak hkrun lam hta kaji kajaw yak hkak lam nga wa shaloi, dai ni anhte Karai Kasang hpe mara shagun chye ga ai. Mi sha tsun ai hpa, Karai Kasang ngai hpe n yu mat sam sai. N re. Kasa Pawlu ni na ahkying aten hta mung dai hku sha rai nga. Gade ram jam jau hkrum timung, kasa Pawlu gaw, Karai Kasang nang ngai hpe n yu mat sam sai, n tsun ai. N tsun ai. Rai timung, shi gade ram jam jau timung, dai jam jau ai kata hta Karai Kasang hta hput di let, Hkristu hta hput di let, Hkristu a marang hta n-gun la let shi asak hkrung ai. Dai majaw shi kaning nga tsun ai ta nga yang e, Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 13 hta ning nga tsun ai. Ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai, da. Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 13 hta dai hku tsun da. Kasa Pawlu shi yin la da. Ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Shakawn kungdawn sara Dawi mung shi ning nga yin la da ai. Shi gara hku tsun ai ta? Ngai gaw bum lang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na kanang na pru a ta? Ngai hpe karum na kanang na pru a ta? Ngai hpe karum na gaw, daw kaji 2 gaw, Yehowa Karai Kasang kaw na rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 127 21 kaji 1 le 2 gaw yu shaloi mu lu ai. Ngai hpe karum na kadai nang na pru wa ta? Daw kaji 2 gaw, Yehowa Karai Kasang kaw na ngai hpe karum ai lam lu la ai. Dai re. Dai majaw anhte shinggyim lamu hta gade ma jam jau hkrum timung, gade ma myit n pyaw rai timung, myit n taw ga, myit n hten ga. Dai ni anhte hpe karum ya na, Karai Kasang anhte a makau hta galoi mung rau nga ai, Emanuela Karai Kasang re. Nang galoi mung Karai Kasang hta sit shang wa na hpe Karai Kasang la nga ai. Dai ni anhte gaw pyaw ai aten sha Karai Kasang hpe grai shakawn ai ting, yak hkak ai aten, myit ru ai aten, jam jau ai aten, Karai Kasang hpe anhte n kam shakawn mat. Anhte lu sha taw nga ai aten Karai Kasang hpe grai shakawn timung, anhte n lu sha wa jang, Karai Kasang hpe n lu shakawn mat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung nang pyaw aten, yak ai aten, aten shagu hta nang hte rau nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hta ahkyak ai gaw, anhte a makau kaw nga ai Emanuela Karai Kasang hpang de, Hkristu hpang de anhte galoi mung sit shang wa na matu ahkyak ai. Anhte kaning re ahkying aten hta rai timung, hput di let Karai Kasang a mungga hta n-gun la let sit shang wa na matu ahkyak ai. Dai aten hta, nang kaja wa Karai Kasang hta n-gun la let, Karai Kasang hta hput di let, nang Karai Kasang hpang de sit shang ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe ndai hta grau ai chyeju hte shaman ya let, dai ni anhte hpe mungkan hta, anhte a mungdan hta, anhte a makau grup yin hta arawng lu myi man pa ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hpe shabyin na re. Dai majaw, dai ni anhte myit n taw ga, myit n hten ga, Emanuela Karai Kasang hpang de anhte galoi mung hput di let sit shang wa ga, Karai Kasang a mungga hta n-gun la let sit shang wa ga. Mungga hta tsun da sai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hte rau ginding aga htum du hkra prat dingsa, dinggrin anga nga na nga tsun da ngut sai re. Bai na, Emanuela ngu ai amying a lachyum mung, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga jang, hpa baw naw ra na, hpa n ra sai. Anhte mung Karai Kasang hte rau rai nga ga. Karai Kasang hpang de anhte galoi mung hput di let sit shang wa ga, nang pyaw ting yak timung ahkying aten shagu hta, nang aput anyun n nga taw sha, Karai Kasang hpang de chyeju shakawn let, hput di let, Yawsep na zawn, Dawi na zawn, Daniela na zawn, kasa ni a asak hkrun lam zawn, Yesu zawn, Karai Kasang hta sit shang wa ga, ngu na e, mungga kadun hte n ram mi, yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga na la sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law.